Watwi ukha wakheno lahar malkhung bwtrang bwtrang bachajak, thang phai kwchai thangjak, jwngjalo kwlaijak, malkhung mosonani simi chengwi tong kosong lukurok. Tabuk obo haino mangpili kasai phaiya Assam Agartala Atharamura 44 mile laharo. Nitin Sai Construction Limited bai twiduljak, naikoljak National Highway Road 2 line swnamjak tongmani, phiyaba kaham khe samung chaikhe khlaijakyani bagwi watwi kisa wama baino sal brumno malkhung kwchajak Atharamura 44 mile laharo. Nainai bidi chini mangpilio. Swrangchari TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuk sono ang norokni bwskango chini channel habanokni bwkhaktwi Ajit Debbarma norok nugwi mankha na o thaio. Ang tabuk thik kwrwngsa thaio phai bachajak, Teliamura sub division ni khobjak Mungia kami RD block ni under Atharamura National Highway road thik o road ni thik malkhung bathajak norok nugwi mankha na o malkhung mothornai yakheba o malkhung chaloknai rok o mo phainai yakheba bwskango tei bwswk jora twi obo hai jwngjal wngno saimanya, phiyaba tabuk sak jora twi sapta kaisa romwi o Atharamura amchaini lahar kotoro two line wngnani bagwi thangmani sorok swnamtani NAC company ni bwkhaktwi oro o samung choliwi tongo, phiyaba tabuk sorkarno yakheba haphangno kwbangma lukurok kok silsawi yakheba kok salaiwi tongo je company jokhon haphangni thani phaiwi o haste o permission naphai phuru samungni bagwi company tamoni bagwi masing amalo khlai riya, borsa kalo yakheba watwini season o khlai riwi tabuk obo hai khe jwngjal wng hwnwi jebabe kok salai tongo. Norok nugwi mankha na chini ukulokni o mangpili Mungia kamini simi yango prai Dholai district ni ari yakheba Chamulsora je Dholai district ni border, simna jora twino obo hai khe kwbangma malkhung hopung sapung o thaio bachajak. Tai babisa bwkha corona bai chopropjaklai tongthani tabuk kwbangma lukurok machaya manwngya o jagao piyaj gari, alu gari, FCI ni mairungno khobwi kwbangma dal bidal mal gari malkhung obo hai khe bathagwi tongmani mangpili khapangni takhuk tai bukhuk song. Obo hai kheno swngmung company no tong kosong tongnai lukurokni bwkhaktwi kwbangma kwrwng kwrwng thaini lukurok tini Mungia kami hai amchaio phaiwi super gari bai taisa kamio kiphil ma thangmani, kebo ambulance ni auto reserve khai ma thangmani mangpili kwbangma obo hai khe mangpili. Tabuk oroni je malkhung mothornai yakheba driver rok bai chwng kok salainai borok bwswk khon o jagao ma tongkha yakheba tai bwswk jora tei ma tongnai kho kebo proshasonni bwkhaktwi phara phaikha tini o malkhungno jam sutornani bagwi tabuk chwng borok bai kwrwnglainai. দাদা, প্রথমে আমাদের চ্যানেলের মাধ্যমে আপনাকে নমস্কার। নমস্কার, স্যার। কতক্ষণ ধরে আপনারা এখানে? সকাল 8টা থেকে। খাওয়ান খুন কই করছেন আপনারা? কোনো অসুবিধা নাই, স্যার। মানে, কম কিতা কইতাম, মানে, সকাল থেকে না চাল, না ভাত, কেউর, মানে, অসুবিধা, জলের কষ্ট হইতাছে। কই থেকে কই আইছিলেন আপনি? কই যাইতো? তেলিয়ামুড়া থেকে আইছি, ধর্মনগর যাবো। কতক্ষণ থাকবে লাইন অইবো এদিকে গাড়ি? লাইন তো এখন নাই কইলে 3 কিলোমিটার আছে লাইন। এরকম কোনো আধিকারিক বা কোনো এমন একটা প্রশাসনগুলো আইসেনি এই যে লাইনগুলো সুতাইবার জন্য? না, সকাল থেকে কেউ এখনো আইসে না। আচ্ছা, এখানে আপনি কারে দোষী, মানে এখানে যে এই রাস্তার এরকম অবস্থা? এখন তো এনএসি কোম্পানি তারা রাস্তা কাটছে, যদি বানাইতো কিন্তু পারতো, কিন্তু তারা এখনো কোনো সংশোধন মানে তারা কোনো ব্যবস্থা করতেছে না। Obo hai kheno ta khapangni takhuk tai bukhuk song joto malkhung driver yakheba tong kosong tongnai lukurok bus passenger ni khutwi chwng je kok manmani NAC company ni saka o pura puri yakheba dusi phino borok je o haste o phaiwi samung khlaimani yagulo samung khaimani bagwi kunu borok objection ya kebengmung ya phiyaba obo hai khe malkhung bathagwi ma tongmani kaisa kaisa ni gari yakheba malkhung o jaga o installment malkhung tongo. Kisti wala gari tongo, o jaga o kisti rinai jat gari tongo, oro gari kwtal keboni tongo. Tini 24 ghonta, 48 ghonta, ek sapta romwi jodi no o thaio obo hai khe gari mothornai rok obo hai khe jam nangwi tongkhai. Oboni je installment ni nuksan wngwi tongmani sabo rinai. Obo hai kheno swngmung, আপনার গাড়ি কোনটা দাদা? আমার গাড়িটা দাদা। নতুন গাড়ি নি? নতুন গাড়ি, ফার্স্ট। এটা তো বোধহয় ইনস্টলমেন্ট গুলো রয়ে গেছে। 85,000 টাকা কিস্তি আছে মাসে। 85,000 টাকা কিস্তি আছে? হ্যাঁ। আপনি কতক্ষণ ধরে এখানে? এই সকাল 8টা থেকে। প্রায় সময় এরকম হয় নাকি এখানে? প্রায় সময় এরকম হয়। তারা আপনি কারে দোষী মানে এই সব হওয়ার জন্য? এটা সব তো রাস্তা কন্ট্রাক্ট যে রাস্তা তারে দোষী। অল্প জায়গার লাগি এটা কাম করে না, তারা কেন জেসিবি রাখছে না, কিছু রাখছে না। না লোড গাড়ি উঠতেও পারে, খালি গাড়ি দিতে পারে। জেসিবি যদি দেখায় তারা 500, 500 নেয়। একটা কি, গাড়ি যদি লাইনে আটকিয়ে যায় গিয়া, ধাক্কাইতে গেলে 500 টাকা করে আদায় করে? 500 টাকা না হয়। 500 টাকা লয় একটা ধাক্কা। কালকে আমার গাড়ি ধাক্কাইছে, তারা 500 টাকা লয়, এখান থেকে নিছে আমার থেকে। Belaino lachima singcha o hasteni koktwma khapangni takhuk tei bukhuk song 500 taka khai per gari o borok kwchak khaino JCB bai yakhe ba borokni bulldozer bai dagar khaino obo hai khe adai khlai na o driver rokni thani phiya ba extra puisa borokno malik yaphari rimani kwrwi je pokot ni chanani hinwi je line khoros rimano abono borok 500 taka adai khlai na o yakhe to oroni kogwi thangna nanai obo haino kok silchamung NAC company ni bwkhak, NAC company rokno malkhung chaloknai yakhe ba mothornai rokni bwkhak tei khapangni takhuk tei bukhuk song. Belaino uanama singcha o hasteni tongmung, oro o NAC company tongmung niyom twiwi yakhai ba kaham khai o jaga o samung khlainani chengkha khe nugwi mankha na o yang nani je hapung kuchuk o hapung oro o landslip wng phaio borokni cutting khaimani thik kwrwi o jaga o kunu step step khe cutting khlaijakya. Yagulo oro o borokni je bulldozer bai ha tubuwi ha dumping khlai rimani watini twi bai kochogwi phaiwi o sorogo phinjak phaio. Oro o tamo hinai belaino ha rimini bagwi obo hai khlaiwi tabuk malkhung kwbangma kwchajak. Ambulance no khobwi, phoji gari no khobwi sorkari jotono kwchajak khapangni takhuk tei bukhuk song. Belaino lachima singcha o hasteni o, obo Assam Agartala road, obo PWD road phano sadharon road yamo Assam Agartala road yang twino VIP, SDM, DM no khobwi nini kwbangma advocate ni gari yakhai ba nini magistrate ni gari yang twini laio o malkhung yang twini thango phiya ba tini sapta kainwi kaitham romwi obo hai khe kisisa watwi thupa thupi watwi phaima phaikhe no obo hai khe je gari kwchaui thango, malkhung kwchaui thango, belaino swngmung kotor achai tongo. Yang twi tini sak jora twi kaibwswk ambulance phirogwi ma thangkha chini mangpili o tongo. Khorok bwswk passenger kiphilwi ma thangkha, khorok bwswk, हाँ, आपसे थोड़ा बात करना चाहता हूँ हमारे चैनल के माध्यम से, आप जा रहे हैं ना? बोलिए। कोई ये भी है। दिल्ली crime. Delhi crime national newspaper. मैं भी ड्राइवर काम करता हूँ। अच्छा, अच्छा, ये पकड़िए पहले। कभी जिंदगी में इस तरह फंसा आप कहीं ना कहीं? वो कभी साल में जिंदगी हम लोग बहुत परेशान होते हैं बारिश का टाइम में। नहीं। नमस्कार, यूट्यूब चैनल, कौन सा चैनल है? ये सरांगचरी north east India YouTube में टीवी चैनल है। North east India channel का नमस्कार। ओ, ये रोड पे बहुत वीआईपी जा रहे, ठीक है, ये रोड पे बहुत वीआईपी जा रहे। जी हाँ। वीआईपी इतना गाड़ी रुकाया ना, गाड़ी को देखने का, गाड़ी कोशिश करने का, इतना वीआईपी जा रहे हैं, उनको संबंध नहीं। एम्बुलेंस आता, इमरजेंसी जाने का, अगरतला जाने का, emergency main medical रहेगा। जा नहीं पा रहा है। हाँ, अभी एक आया, वो आदमी वो रास्ता में मर जाएगा, कौन जवाबदारी? इसका जिम्मा कौन है? कौन जवाबदारी कौन है? ये पॉलिटिशियन क्या कर रहे हैं? उनका काम देख रहे, छोड़ के चल रहे। 5 दिन के पहले इधर एक गाड़ी खड़ा हो गया, 2 दिन इधर रुका। हाँ, बारिश आ रही है। नितिन साई कंस्ट्रक्शन आंध्र का कॉन्ट्रैक्टर है, मेरा गांव से 300 किलोमीटर अनंतपुर का आदमी है। ये रोड ऐसा काम करते हैं क्या? आप लोग, आप लोग नहीं, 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 नितिन साई कंस्ट्रक्शन से मैं बात करता, दिल्ली crime news reporter बात कर रहा हूँ मैं, ड्राइवर भी काम करता। कैसे काम करते क्या? ऐसे आदमी को कॉन्ट्रैक्ट देता, गाड़ी चलने का जाने का रास्ता में छोड़ दिया, ये मेन रास्ता। जी हाँ। इधर छोड़ दिया, किधर जाने का? ये रास्ता साफ करने का। गाड़ी चलने का, गाड़ी अच्छा चल रहा रोड पे, छोड़ दिया, उधर काम किया नहीं। गाड़ी चलने की जगह दिक्कत है, इधर छोड़ दिया। कितना बिजनेस टर्नओवर होता है पूरा इंडिया का, इंडिया में लास्ट में अगरतला, अगरतला स्टेट बांग्लादेश का 40 किलोमीटर का नज़दीक है। जी हाँ। बहुत खाने का, मछली होने दो, कोई भी राइस चावल होने दो, सभी वहाँ से इधर का आता, ठीक है सर? जी। वहाँ से इधर आने के बाद ये रोड काम करने का पहले, ये रोड बंद होता, क्या करेगा आदमी, क्या कहेगा? इतने इधर रुका गाड़ी है, कितना गाड़ी रुका इधर? बहुत गाड़ी है। कितना गाड़ी रुका, कितना दिन रुकेगा? सीआरपीएफ भी डिपार्टमेंट इधर ही है, नाका इधर है, वो पकड़ता है। पुलिस गाड़ी सुबह से कितना गाड़ी जाया? मैं ड्राइवर भी नहीं है, मैं ड्राइवर काम करता हूँ, मैं पत्रकार काम करता हूँ, दिल्ली क्राइम न्यूज़। आप नहीं बेचेगा तो मैं दिल्ली तक जाएगा, मैटर है। कोई फंडिंग है तो दिल्ली से आता, ठीक है? अगरतला गवर्नमेंट से पैसा नहीं आता ना। जी हाँ, जी हाँ। दिल्ली का जाके दिल्ली में असेंबली में बात करेगा तो वो राज्यसभा में बात करने के बाद आ जाए, इधर आ जाएगा। ठीक है, क्या कर रहे काम, क्या कर रहे, कितना साल करता काम आके? 4 साल, 5 साल हो गया, रोड ऐसा छोड़ दिया। ये ड्राइवर को पानी नहीं मिलेगा, खाना नहीं मिलेगा इधर। वो तो हम लोग भी दे रहे हैं। क्या पिएगा? पेशाब का डाल के पिएगा? बोलो ना, बोलो ना, पेशाब डब्बा में डाल के पिएगा ड्राइवर आके? हमदर्दी है इन चीज़ों के लिए। नहीं, नहीं, आपका चैनल है, आप करने का, आप करते हैं ना, मैं करके देखने का ना। नितिन साई कंस्ट्रक्शन में डायरेक्ट जाके पूछेगा, कितना गाड़ी रुका? मैं गाड़ी का काम छोड़ दो, छोटा बच्चे को एम्बुलेंस को लेके आता, छोटा इमरजेंसी जाने का, heart speciality ILC बहुत है। मैं 2 दिन को पहले मेरा हार्ट स्ट्रोक आया मेरे को, अगरतला में आया, मेरे किधर काम हो गया। छोटा बच्चा बहुत दूर से लेके आने का, 200 किलोमीटर से मेन इमरजेंसी इधर ही है, और रास्ता में मर जाएगा ना। क्या कर रहे हैं पॉलिटिशियन, क्या कर रहे हैं? अच्छा, वो कौन पॉलिटिशियन, कौन है? पॉलिटिशियन कौन है? उनको मंत्री कौन है? उनसे बात करने का मैं रेडी है। Oroni rajyoni hasteo double engine sorkar IPFT BJP sorkarno sungo o khoroksa takhuk. Bobo haino, Delhi, kya hai aapka, I card kya hai? Nugwi mankhana khapangni takhuk tai bukhuk song o jagao Delhi crime. Bobo khoroksa obo haino samung khlaio. Bo belaino bwkha tongmaliya. Sorkarno ma saka, NEC company no ma saka, je orobo tumung ambulance o dom thangkhai, aboni dai sabo. Hajar hajar gari o jagao, o driver rok oro bipod nangwi tongo. Borok chamung kwrwi, thumung kwrwi, nwngnani twima singsa. Oro CRPF camp tongo, TSR camp tongo, thana tongo, block administration ni power tongo. Phiyaba NEC company no kaisa phano borokni bulldozer bai gari magna dungkhak rimani mari kwrwi, ekta bulldozer phaiwi tomung JCB bai gari dagarna nangkhai 500, 500 taka rang naharu. Obo hai kheno kok silchamung. NEC company no swngna muchungo, norok tumungno o haste o samung khlaina phaikhai, norokni samungo o hasteni driver no khobwi am jonota yakheba tong kosong tongnai lukurok kebo norokno oro objection kwrwi. Phiyaba orobo belaino dukhu manbaikha, o NEC company rok samung khlaina rwngya wngwi purapuri dai o jagao hasteni state government tai NEC company rok o borok babikni bwkhak chaitokya bai tini yang twi ambulance lai maya dom thangtwi thangtwi wnglai tongo. Oro o kwbangma driver ni bohogo mai kwrwi, kebo bohogo mai kwrwi horsa ma thukai bahai khe ma tongnai swngmung belai kotor hai si kok. Chwng obono twiwi achugwi tongya khwnani salo taibo mangpili norokno phunuknai chwng tabuk yang saka o thang tongo nugwi mankhana CRPF gari oro phai tongo. CRPF gari phaimani borokni kaisa samung tongo. Belaino apod bipod yakhaiba, obo hai kunu jodiso choba nangkha hwnkhe, borok bobo hai khe lai thani kunu juddo bo thana nangkha hwnkhe, hothat tumung phai ring khai, bahai khai o bwskango 15 August phai tongo, bolong borok phai tongo, ugroponthi phai tongo hwnwi je o haste o kok awaimung wngwi tongo, o haste o kukubuino obo haino tumung gotiwi goti thangkha hwnkhe, bahai khe prosason abono samloknai, bahai khe police prosason thanai, bahai khe CRPF thanai, phuji thanai o lama twi belaino swngmung kotor hai si kok khapani takhuk tai bukhuk song. Rangchakni Dibya channel, chwng chini channel Habanok tei bwkhak teibo phunuknai.